Stígvél. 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 Höggva. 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 Välja. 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 Grænmeti. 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 Strönd. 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 Litur. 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 Tá. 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 Móðir. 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 Taka. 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 Ljúga. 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 Stígvél. Stígvél. Höggva. Höggva. Välja. Välja. Grænmeti. Grænmeti. Strönd. Strönd. Litur. Litur. Tá. Tá. Móðir. Móðir. Taka. Taka. Ljúga. Ljúga. Skáldsaga. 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 Skilaboð. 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 Eldrús. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Tannlæknir.
Tannlæknir. Lifandi. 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 Erfitt. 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 Skirtu. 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 Era. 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 Paga. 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 Ást. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Skilaboð. Skilaboð. Eldrús. Eldrús. Tannlæknir. Tannlæknir. Lifandi. Lifandi. Erfitt. Erfitt. Skirtu. Skirtu. Era. Era. Baka. Baka. Ást. Ást. Hreinsa. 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 Próf. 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 Giftast. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Ungur. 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 Fiskur. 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 Hæð. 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 Hlaupa. Hlaupa.
Hlaupa. Hlaupa. Sonur. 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 Mála. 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 Hreinsa. Hreinsa. Próf. Próf. Giftast. Giftast. Aftur á bak. Aftur á bak. Ungur. Ungur. Diskur. Diskur. Hæð. Hæð. Hlaupa. Hlaupa. Sonur. Sonur. Mála. Mála. Segðu. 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 Svaraðu. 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 Ferðast. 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 Skýjað. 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 Kjúklingur. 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 Hár. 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 Stöðva. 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 Glóm. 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 Refur. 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 Rakvél. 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 Segðu. Segðu. Svaraðu. Svaraðu. Ferðast.
Ferðast. Skýjað. Skýjað. Kjúklingur. Kjúklingur. Hár. Hár. Stöðva. Stöðva. Glóm. Glóm. Refur. Refur. Rakvél. Rakvél. Hugsa. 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 Kennslustofunni. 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 Fylla. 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 Lágt. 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 Svangur. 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 Vaxa. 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 Saman. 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 Sykur. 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 Kýr. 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 Skref. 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 Hugsa. Hugsa. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Fylla. Fylla. Lágt. Lágt. Svangur. Svangur. Vaxa. Vaxa. Saman. Saman. Sykur. Sykur. Kýr. Kýr. Skref. Skref.
Sokkar. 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 Nota. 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 Jakka. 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 Hata. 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 Kera. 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 Mjög. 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 Steikja. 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 Hrísgrjón. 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 Mús. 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 Sokkar. Sokkar. Nota. Nota. Jakka. Jakka. Hata. Hata. Gera. Gera. Mjög. Mjög. Steikja. Steikja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Mús. Mús. Langt. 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 Rannsók. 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 Bursta. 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 Hníf. Hníf. Hníf.
Hníf. Lesa. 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 Brú. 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 Stól. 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 Lána. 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 Háls. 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 Sjá. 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 Langt. Langt. Rannsók. Rannsók. Bursta. Bursta. Hníf. Hníf. Lesa. Lesa. Brú. Brú. Stól. Stól. Lána. Lána. Háls. Háls. Sjá. Sjá. Þumalfingur. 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 Hringur. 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 Gafal. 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 Aftur. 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 Þurrt. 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 Kartöflu. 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 Sjóða. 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 Klára. Klára.
Klára. Klára. Blæs. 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 Sterkur. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Hringur. Hringur. Gafall. Gafall. Aftur. Aftur. Þurrt. Þurrt. Kartöflu. Kartöflu. Sjóða. Sjóða. Klára. Klára. Blæs. Blæs. Sterkur. Sterkur. Brjálaður. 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 Tala. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Högg. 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 Nú. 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 Reykur. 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 Tönn. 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 Vinnur. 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 Skófur. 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 Bæði. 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 Brjálaður. Brjálaður. Tala. Tala. Á bak við.
Á bak við. Högg. Högg. Nú. Nú. Reykur. Reykur. Tönn. Tönn. Vinnur. Vinnur. Skófur. Skófur. Bæði. Bæði. Nýja. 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 Manna. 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 Sigur. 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 Mjólk. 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 Fiðrildi. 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 Epli. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Vilt. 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 Fjarverandi. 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 Lím. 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 Nýja. Nýja. Manna. Manna. Sigur. Sigur. Mjólk. Mjólk. Fiðrildi. Fiðrildi. Epli. Epli. Horfa á. Horfa á. Vilt. Vilt. Fjarverandi. Fjarverandi. Lím. Lím.
Sprengju. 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 Brjósti. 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 Hjálp. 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 Yfirmaður. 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 Rétt. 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 Höfðingja. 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 Sulta. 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 Hattur. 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 Niður. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Sprengju. Sprengju. Brjósti. Brjósti. Hjálp. Hjálp. Yfirmaður. Yfirmaður. Rétt. Rétt. Höfðingja. Höfðingja. Sulta. Sulta. Hattur. Hattur. Niður. Niður. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Íta. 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 Von. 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 Sætur. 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 Pinta. Pinta. Pinta.
Pinta. Nef. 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 Ótti. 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 Breyting. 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 Blár. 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 Fangelsi. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Íta. Íta. Von. Von. Sætur. Sætur. Binda. Binda. Nef. Nef. Ótti. Ótti. Breyting. Breyting. Blár. Blár. Fangelsi. Fangelsi. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Ljón. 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 Áhyggjur. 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 Stór. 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 Frábært. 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 Fátækur. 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 Safna. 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 Mynd. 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 Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Drykkur. Strokleður. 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 Benda. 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 Ljón. Ljón. Áhyggjur. Áhyggjur. Stór. Stór. Frábært. Frábært. Fátækur. Fátækur. Safna. Safna. Mynd. Mynd. Drykkur. Drykkur. Strokleður. Strokleður. Benda. Benda. Leika. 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 Finna. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Skilja. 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 Mikið. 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 Fara. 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 Starf. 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 Gamall. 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 Skál. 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 Takk. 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 Leika. Leika. Finna. Finna. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Skilja. Skilja. Mikið. Mikið. Fara. Fara. Starf. Starf. Gamall. Gamall. Skál. Skál. Takk. Takk. Skera. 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 Black. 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 Dyr. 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 Klientur. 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 Deja. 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 Veikur. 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 Ert. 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 Hægur. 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 Synda. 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 Blóð. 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 Skera. Skera. Blakk. Blakk. Klientur. Klientur. Deja. Deja. Veikur. Veikur. Ert. Ert. Hægur. Hægur. Synda. Synda. Blóð. Blóð.
Læsa. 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 Ömmu. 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 Neðst. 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 Dýragarðinum. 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 Flugdreka. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Nemandi. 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 Hava. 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 Blása. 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 Fluga. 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 Læsa. Læsa. Ömmu. Ömmu. Neðst. Neðst. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Flugdreka. Flugdreka. Líta út. Líta út. Nemandi. Nemandi. Hafa. Hafa. Blása. Blása. Fluga. Fluga. Skjaldbaka. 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 Slæmt. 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 Frænka. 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 Teningar. Teningar. Teningar.
Teningar. Fótbolta. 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 Ungfrú. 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 Kalt. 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 Matur. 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 Njóta. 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 Svín. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Slæmt. Slæmt. Frænka. Frænka. Teningar. Teningar. Fótbolta. Fótbolta. Ungfrú. Ungfrú. Kalt. Kalt. Matur. Matur. Njóta. Njóta. Svín. Svín. Læra. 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 Ódýr. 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 Grænn. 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 Snúa. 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 Pennaveski. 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 Hönd. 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 Halda. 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 Skór. Skór.
Skór. Skór. Hvíld. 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 Kenna. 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 Læra. Læra. Ódýr. Ódýr. Grænn. Grænn. Snúa. Snúa. Pennaveski. Pennaveski. Hönd. Hönd. Halda. Halda. Skór. Skór. Hvíld. Hvíld. Kenna. Kenna. Leva. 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 Íþróttir. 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 Pepar. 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 Höfrungur. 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 Möir. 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 Gefa. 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 Íþrótt. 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 Gráta. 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 Badminton. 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 Thunt. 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 Leva. Leva. Íþróttir. Íþróttir. Pepar.
Pepar. Höfrungur. Höfrungur. Möyr. Möyr. Gefa. Gefa. Íþrótt. Íþrótt. Gráta. Gráta. Badminton. Badminton. Þunnt. Þunnt. Grípa. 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 Fljótur. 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 Umferð. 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 Svartur. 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 Önd. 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 Par. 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 Veiði. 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 Stemma. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Draumur. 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 Grípa. Grípa. Fljótur. Fljótur. Umferð. Umferð. Svartur. Svartur. Önd. Önd. Par. Par. Veiði. Veiði. Stemma. Stemma. Eins og. Eins og. Draumur. Draumur.
Fjölskylda. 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 Minni. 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 Veður. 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 Reiður. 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 Verksmiðju. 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 Olboa. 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 Svínakjöt. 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 Örn. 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 Gult. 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 Föt. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Minni. Minni. Veður. Veður. Reiður. Reiður. Verksmiðju. Verksmiðju. Olboa. Olboa. Svínakjöt. Svínakjöt. Örn. Örn. Gult. Gult. Föt. Föt. Stutt. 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 Setja. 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 Áætlun. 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 Líkami. Líkami. Líkami.
Líkami. Hætt. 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 Elda. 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 Standa. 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 Læknir. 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 Tvöl. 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 Köttur. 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 Stutt. Stutt. Setja. Setja. Áætlun. Áætlun. Líkami. Líkami. Hætt. Hætt. Elda. Elda. Standa. Standa. Læknir. Læknir. Tvöl. Tvöl. Köttur. Köttur. Minnisbók. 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 Reina. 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 Fótur. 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 Fast. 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 Öga. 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 Mark. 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 Garður. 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 Fein. Fein.
Fein. Fein. Kanina. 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 Hlusta. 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 Minnisbók. Minnisbók. Reyna. Reyna. Fótur. Fótur. Fest. Fest. Auga. Auga. Mark. Mark. Garður. Garður. Fein. Fein. Kanína. Kanína. Hlusta. Hlusta. Stigi. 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 Pils. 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 Munni. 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 Yfir. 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 Þykkt. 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 Armur. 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 Þvo. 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 Hádegismatur. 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 Etja. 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 Reiðhjól. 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 Stigi. Stigi. Pils. Pils. Munni.
Munni. Yfir. Yfir. Þykkt. Þykkt. Armur. Armur. Þvo. Þvo. Hádegismatur. Hádegismatur. Etja. Etja. Reiðhjól. Reiðhjól. Ljótt. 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 Skæri. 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 Auðvelt. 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 Dýrst. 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 Verður. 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 Flytja. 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 Brjóta. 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 Telja. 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 Skrifa. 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 Björn. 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 Ljótt. Ljótt. Skæri. Skæri. Auðvelt. Auðvelt. Dýrst. Dýrst. Verður. Verður. Flytja. Flytja. Brjóta. Brjóta. Telja. Telja. Skrifa. Skrifa. Björn. Björn.
Viltur. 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 Fylgja. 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 Ein. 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 Gott. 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 Stort. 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 Gelta. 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 Athuga. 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 Óhreint. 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 Atkvæði. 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 Elskan. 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 Viltur. Viltur. Fylgja. Fylgja. Ein. Ein. Gott. Gott. Stort. Stort. Gelta. Gelta. Athuga. Athuga. Óhreint. Óhreint. Atkvæði. Atkvæði. Elskan. Elskan. Nautakjöt. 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 Keira. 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 Kaldur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Kennari. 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 Turn. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Póstur. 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 Bók. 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 Fá. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Keira. Keira. Kaldur. Kaldur. Heimsækja. Heimsækja. Kennari. Kennari. Turn. Turn. Fara framhjá. Fara framhjá. Póstur. Póstur. Bók. Bók. Fá. Fá. Geitur. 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 Bjóða. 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 Eftir. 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 Draga. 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 Blautur. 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 Grár. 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 Selja. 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 Fíl. Fíl.
Fíl. Fíl. Senda. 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 Hlátur. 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 Geitur. Geitur. Bjóða. Bjóða. Eftir. Eftir. Draga. Draga. Blautur. Blautur. Grár. Grár. Selja. Selja. Fíl. Fíl. Senda. Senda. Hlátur. Hlátur. Áður. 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 Dapur. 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 Trepa. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Brut. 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 Bitter. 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 Krít. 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 Setja. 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 Öxl. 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 Kvenkyns. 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 Áður. Áður. Dapur. Dapur. Drepa.
Drepa. Skipta um. Skipta um. Brútt. Brútt. Bitur. Bitur. Krít. Krít. Sitja. Sitja. Öxl. Öxl. Kvenkyns. Kvenkyns. Snákur. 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 Ganga. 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 Hreint. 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 Hringja. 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 Nomme. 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 Spyrja. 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 Buxur. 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 Stolt. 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 Säga. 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 Peter. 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 Snákur. Snákur. Ganga. Ganga. Hreint. Hreint. Hringja. Hringja. Nomme. Nomme. Spyrja. Spyrja. Buxur. Buxur. Stolt. Stolt. Segja. Segja. Bítu. Bítu.
Tilstaðar. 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 Sýna. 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 Stóraðir. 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 Stjóri. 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 Sofa. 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 I. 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 Með. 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 Skrifborð. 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 Borða. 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 Hoppa. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Sýna. Sýna. Stóraðir. Stóraðir. Stjóri. Stjóri. Sofa. Sofa. Í. Í. Með. Með. Skrifborð. Skrifborð. Borða. Borða. Hoppa. Hoppa. Faðir. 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 Þörf. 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 Þyrstur. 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 Húð. Húð. Húð.
Húð. Taska. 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 Teikna. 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 Froskur. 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 Frændi. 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 Hestur. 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 Vatn. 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 Faðir. Faðir. Þörf. Þörf. Þyrstur. Þyrstur. Húð. Húð. Taska. Taska. Teikna. Teikna. Froskur. Froskur. Frændi. Frændi. Hestur. Hestur. Vatn. Vatn. Fullur. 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 Dyrnar. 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 Bet. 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 Klæðast. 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 Fyrirgefðu. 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 Bera. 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 Maga. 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 Illa. Illa.
Ítla. Ítla. Falla. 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 Bein. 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 Fullur. Fullur. Dyrnar. Dyrnar. Veit. Veit. Klæðast. Klæðast. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Bera. Bera. Maga. Maga. Ítla. Ítla. Falla. Falla. Bein. Bein. Þans. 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 Afsökun. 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 Leyndarmál. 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 Falleg. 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 Bara. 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 Fjólublátt. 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 Andlit. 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 Hrópa. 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 Brauð. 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 Klukka. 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 Þans. Þans. Afsökun. Afsökun. Leyndarmál.
Leyndarmál. Falleg. Falleg. Bara. Bara. Fjólublátt. Fjólublátt. Andlit. Andlit. Hrópa. Hrópa. Brauð. Brauð. Klukka. Klukka. Pólu. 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 Foreldrar. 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 Borga. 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 Gleði. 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 Koma. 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 Bros. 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 Fiskur. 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 Reiðufé. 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 Syngja. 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 Dalur. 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 Pólu. Pólu. Foreldrar. Foreldrar. Borga. Borga. Gleði. Gleði. Koma. Koma. Bros. Bros. Fiskur. Fiskur. Reiðufé. Reiðufé. Syngja. Syngja. Dalur. Dalur.
Kvöldmatur. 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 Máltíð. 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 Íkring. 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 Mynd. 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 Lítill. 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 Kaupa. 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 Dóttir. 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 Út. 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 Lof. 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 Fingur. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Máltíð. Máltíð. Íkring. Íkring. Mynd. Mynd. Lítill. Lítill. Kaupa. Kaupa. Dóttir. Dóttir. Út. Út. Lof. Lof. Fingur. Fingur. Au. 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 Samloka. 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 Örlög. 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 Lexía. Lexía. Lexía.
Lexía. Lögreglumaður. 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 Súr. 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 Vöðva. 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 Hratt. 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 Morgunmat. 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 Hundur. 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 Á. Á. Samloka. Samloka. Örlög. Örlög. Lexía. Lexía. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Súr. Súr. Vöðva. Vöðva. Hratt. Hratt. Morgunmat. Morgunmat. Hundur. Hundur.